үшінші орындың иесі кім болады? Аға, азыр түзефір. Мұны азыр қырғызстандық жанаты. Далшыл беттешін башталарында сақ болады. Азыр ұшқырық жаңырыпына беттешті баштадық. Біз түзелі құрамды таныштыруыны баштайлы. Жейфірге кейіншіре қошылғандар болса, әнтін ішіне чейін ұрғыты ала тұрған ойыншылар. Жана соққу! Дағы бір жолы қарасаңыздар. Екі рет қорғаушылар топты қайтар. Ал білесіздер, регион телеканалдағы түс көрсетуді. Бүгін ЛТР қошылды. Ох, азыр болса. Ауғанстанда соның мүмкіншілік болады. Қана тепті соққу гол! Жоқ, гол емес, көріңіздер. Тіреуішке тиіп қайтты. Бір қарағанда дарбаза торына. Нарматты футбол сүйтшілері үшін тип екінші таймды баштадық. Афганистан Мекан Мухамедов жена Гавшудов өзі қайрадан шығарды. Дарбазачы. Ох, топты сақтап қол алған жоқ. Бір оқ жазалаған жоқ. Қошыл лемезгілді атандашы. Ереже бұзу жоқ. Өзі жөнедім. Налмашуға шыққан жалғыз ойыншы. Рикошет. Жена қорғаушы қайтарып кетті. Қамбаровқа берді, Қамбаровтың шығарып берісі, дарбазаны көздей, жена қантып гол кірбей қалды. Бұл болса асты жағында өнектештеріңі системасы да айтсақ болады. Алардағы аға көз болып береді, азыр болса, мына кейсіз күнгі соның мүмкіншілік бар емес біле. Бұл бір атандаштан. Екіншісінен да өтті, жана жер арқылы мына соққу, қорғаушыдан қайтты дағы бір соққу гол! Мына Түркменстан ұшын тип 72-ші минутада есепті ашып орын алып жатқан. Капитан шығарып бергеннен кейін бірінші соққу қайтты деп, екіншісінде Құрбангелді Қаражаев ұшын тип гол жыратты. Бұл турнирдегі мұның өзінің алғашқы голы. Бірінші соққыдан кейін екіншісі. Біріншісін кім деп тілі азыр бұл жақтан қарап көрелік. Береновтан шығарып берген тоу алғаш. Алғаш бұл жерде Енвер Аннаев депкен. Андан кейін эпизод орын алып кетті. Біз қайтылудан көріп алалы. Мына топ бұл жерден қайтқан мезгілде. Дарбазашы топ қойны ғой білмеймін азатады. Тепті жана гол. Ауғанстан есепті теңеді ұшын деп 11 метрлік айып тоуменен Түркменстан құрама командасының турнирдегі алғашқы голы. Алыстан чұрқап келген жоқ. Мына бір-екі қадам, екі-үш қадам аттап тұрады. Одан кейін дарбазашыны қарама қарсы тарапқа, топты басқа тарапқа ұзатқан болшы. Окей, көрдіңіздер бе соққыны? Өте сенімді. Топтың тоқшайды, екі болшы, біреуісі жылып, жоқ, екі өл екен ол. Біреуісі артқа шегін отқандан, олар кет отау деген. Ой, жаралған іле, ой, қандай соның жүріш, мұна соққы ұшыл. Топты сақтап қалышты, алмашуға шыққан Фархат Ализада. Фархат Ализада алысқы бұрышқа жана тепті. Қарасаңыздар, алсылу. Исмаил Қамбаров, мұна. Исмаил Қамбаров, жоқ, өте жақын. Жана ұшын седағы соққы жақынқы бұрышқа. Соның чекіт қоймақ бұл. Жөн ғана дарбазашыны тіке ашырчу. Тимур Шахрауфи алдағы дарбазашыны башқа тарапқа, Лемей соққыны қарама қаршы тарапқа жүнетті. Шын деп, бұрына жұлғап қойшы керек. Қана гол! Мұна кей жеңілші анықталды. Ауғанстан құрама командасы. Шын деп, Кафа U20 турниріндегі 5-ші орындың есе.